Aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen pini abangke neli online voter ID correction aputhaksi labangso video along nanglitumphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen nanglitum sitame nanglitum methang a-mobile pen hem isi a-voter ID komat mane amen chokche ba house number chokche lapen kaprek kaprek ason jongsi nanglitum correction ji pulote labangso video kecheng pen kejut an lang pon iknon. Lapen nanglitumphan choningri iklo, labangso YouTube channel along jongsi nanglitum nangkahumri milang pulote kachinghon pen subscribe iknon lapen adung het sitame bell arjan theklong, hadak sitame ber ik denon, lalo pulote mo non pini neli ajat ason le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum a-mobile along an notification nangle pen nanglitum birta kelong dap nangji aphan. Tangte pathek pen labangso a-video le non lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Nangpo labangso website neli labangso video description along sitame neli link pi ik detpo, kali pulote nanglitum la non mobile screen along thek pon long ikji, la thak voters.eci.gov.in labangso adim nanglitum dam iknon. Dam iklo pulote nanglitum athengno sitame mobile along ba laptop along sitame labangso mobile along nangkeklang screen ason nangklang ikpo lapen nanglitumphan dak login ji aphan nanglitumphan password kalite password pen mobile number nanghang ikpo lapen nanglitum jongsi labangso website along login tanglo pulote mate registration tanglo pulote nanglitum login phit melo, nanglitum labangso adim nanglitum mobile number lapen password nanglitum kebi a-password la bersi lapen la aber nanglitum captcha theklongji. Labangso captcha abang la captcha pu adim ber ik pen nanglitum la verify along dak ber ik nangpo lapen captcha jongsi verify ik det pulote nanglitum dak pen login pon mepo. Jongsi nanglitum nangkahumri milang pulote aphrangsi nanglitum la sign up, neli dia ik tha, neli nangpeklang pon thu ikpo nanglitumphan. La screen along thek pon longpo, sign up for new user labangso adim ber ik pen nanglitum mobile number lapen nanglitum password dak create nangpo. Create nangji password labangke lasonlo, nanglitum A, small letter A, B, lapen capital letter C, lapen lason hash, lapen star, lason heihui le big ta choklo, eight characters an nangpo nanglitum. Lapen nanglitum dak registration tangdet te nanglitum login ji aphan puthot nanglitum labangso website along vang pen nanglitum mobile number lapen nanglitum kebi a-password ber ik pensi nanglitum login nangpo. Lapen nanglitum jongsi registration thekthe pulote neli labangso registration ji video ta nanglitum jongsi nangji pulote neli nangvanpi ikpo lapen nanglitum adak lang pen sitame thek ikpo. Tangte non pangcheng pon lonang, aphrangsi nanglitum registration alo pulote login ji aphan nanglitum labangso adim ber iknon. Labangso adim mobile number, password lapen captcha ber pen nanglitum login melo. Tangte neli non dak password lapen neli la mobile number ber pen neli aphrang process abang nangpeklang pon ikpo nanglitum aphan. Lapen nanglitum la screen along thek pon long ikpo, neli dak captcha ber ik-etlo, captcha berdet pen aphi nanglitum la verify adim ber ik nangpo. Neli puthot verify adim ber ik-etlo, dak pen lapen dak tok ik-etlo verified, lapen non login pon mepo. Neli dak login option along ber ik-etlo, lapen screen along asapso dak loading ikpo, lapen nanglitum la main a-page abang dak home page abang nangklang ikpo. Lapen nanglitum dak pen new voter ID lapen nane jongsi chetrekji pulote shifting lason correction ta melo lapen nanglitum Aadhaar card pen PAN, la voter ID link labangso ta dak pen nanglitum link ik melo. Lapen non neli nangpeklang ponji pu abangke neli correction aphuthak nangthan pachini pon ikpo. Correction ji aphan pulote nanglitum la screen along thek pon long ikpo. Shifting of resident, correction of entries in existing electoral roll, replacement of EPIC, marking of PWD labangso adim nanglitum ber ik nangpo. Keber nangji adim la form, fill form 8 labangso adim ber iknon. Jongsi offline jongsi nanglitum labangso correction ji pulote nanglitum dak form do ikji, la download do ikji, labangso adim ber pen nanglitum a-form sitame nanglitum download pon ik melo. Tangke neli non la online abangsi neli klem ikpo, lasi nanglitum la fill form 8 pu along nanglitum dak pen ber ik nangpo. Dak ber ikdet pen loading ikpo, asapso labangso loading abang nanglitum inghong ik chet nangpo dak. Lapen dak lason screen along pop up vangpo, pop up along ketok abangke dak self lapen other elector do, emethang lapen bang aphan, jo lason do option. Lasi emethang pulote nanglitum la self option along ber iknon lapen bang aphan pulote other electoral adim nanglitum ber ik nangpo. Neli dak bang aphansi neli la correction klempi ikpo, lasi neli dak other electoral along ber ik-etlo. Lapen EPIC number nanglitum dak pen pi ik nangpo, EPIC number nanglitum komat abangphu ma abangpi a-voter ID si dak correction nima, halabangso adim MSY number doji, laso number voter ID number nanglitum dak berpon ik nangpo. Labangso adim ber ik pen nanglitum submit nangpo. Tangte padardepin pen neli ta dak berpon ikpo. Neli dak MSY number ber ik-etlo lapen nanglitum aphan paklang ik-edetlo, neli dak blur asapso pipondetlo. Lapen non nanglitum la submit pu theklong, submit adim ber iknon. Submit adim ber ikdet pen dak nanglitum thekpon longpo. Screen along asapso dak loading ikpo, loading det pen aphi dak part number lapen serial number 42 lason details nangcheklangpo. Lapen nanglitum non dak option longpon ikpo, labangso option nanglitum lang pame pen le berdun iknon. Application for koloso applications nanglitum dak pen fill up ma. Shifting of resident lapen correction of entries in existing electoral roll lapen issue of replacement EPIC with correction lapen requesting for marking a person with disability. Lasi nanglitum koloso adim si nanglitum kopi aphan si nanglitum dak pen application abang fill up ikji ma, labangso ber ik, choice ik nangpo. Neli dak correction of entries in existing electoral roll labangso adim si neli choice pon ikpo. Choice ikdet pen la okay theklong, la okay option along ber iknon. Lapen a-form abang non dak chingpu ikpo nanglitum athengno. Lapen dak form 8 chingpu ik-etlo, a-form nanglitum le screen along thekpon long ikpo. Dak a-form abang dak do ik-etlo. Lapen labangso aber abang ke dak automatic chi-fill up po state lapen district, lapen number of assembly constituency, lahai hui abang dak kadokave chi-fill up thaipo. Fill up det pen aphi ako B number along abang dolang, dak abang ke amen lo, name of applicant. Lapen jongsi Aadhaar number do pulote nanglitum dak Aadhaar number labangso option along ber iknon, lapen mobile number ta pidunji pulote mobile number ber iknon. Lapen puthot aber abang nanglitum thekpon long ikpo, shifting, dak hini option do, isi abang ke shifting resident lapen issue replacement EPIC, requesting for marking a person with disability. Labangso option nanglitum ber ik nangpo. Correction ni pulote nanglitum la shifting of resident labangso adim ber iknon. Dak ber ikdet pen pulote la theklongji, aber puthot nanglitum dak theklongpo. Name, gender, lapen date of birth, age, relations type, lapen relative name, address, mobile number, photo. Kolobangsi nanglitum correction ni ma dak pen nanglitum chongvai pon ik nangpo. Chongvai pon ikdet pen aphi, chongvai pondet pen aphi nanglitum puthot athak fill up thai aphi si nanglitum aphan dak documents abang ka-upload option abang nang cheklang ikpo. Labangso aphuthak neli non la fill up thai pen aphi nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Lapen athak fill up thai pen aphi documents option vang ikpo, lapen select documents along ber iknon nanglitum Aadhaar card, lapen electric bill, gas connection, lahai bill, Indian passport, lapen revenue department land, birth certificate, PAN card, driving license, certificate of class 10, class 9 issue, lapen kaprek a-documents tame nanglitum dak pen upload pon nangpo. Lasi neli ta non documents abang upload ponpo. Lapen documents upload ikdet pen aphi nanglitum theklongpo, la next pu option do, labangso next along nanglitum ber ik nangpo, labangso adim. Next along berdet puthot nanglitum la aber thekpon long ikpo. Da non declaration lapen place nanglitum tok ik nangpo, koloso area ma nanglitum area. Labangso area, place amen dak tok ik nangpo nanglitum. Neli dak tok ik-etlo, lapen nanglitum thekpon longpo. Area place tok ikdet pen nanglitum puthot la next theklongji, la next adim berthu iknon. Lapen next along berdet pen aphi dak captcha theklong ikpo nanglitum, labangso captcha number ma nanglitum ber ik nangpo. Neli dak ber pon ikpo captcha number abang. Captcha ber ikdet pen aphi preview and submit pu along ber iknon. Jongsi nanglitum non submit di pulote, kali pulote nanglitum la save option do, la save option along ber iknon. Lalo pulote nanglitum la mobile le jongsi mane phone nang call ba lason auto back chedamjui pulote nanglitum mo aphi abang ke fill up nangnelo, automatic dak ke fill up tang dopo, draft along langdamlo pulote. Lapen non submit po pulote nanglitum preview and submit pu adim ber ik nangpo, la screen along thekpon nangpo, preview and submit. Labangso adim ber iknon. Ber ikdet pen dak a-form kadokave dak nangcheklang ikpo nanglitum athengno. A-form kosonson ma nanglitum ka-fill up, labangso details nanglitum dak cheklang thaipo. Klangdet pen aphi nanglitum la acknowledgement dak thekpon nangpo. Acknowledgement alo theklongdet pen aphi nanglitum la submit pu option theklong ikji, la aber. Neli nangpeklang pon ikpo nanglitum aphan. La submit along ber ik nangpo. Submit along ber ikdet pen dak, are you sure you want to submit this form? Nanglitum la yes adim ber iknon. Yes adim ber-ikdet pen aphi nanglitum screen along thekpon long-ikpo. Your application has been submitted successfully. Generated reference number is, nanglitum la download acknowledgement along ber-iknon, lapen nanglitum acknowledgement alo abangke download ik longpo. Download ikdet pen aphi okay do, labangso okay adim ber-iknon, lalo pulote nanglitum puthot dak back chevang thupo home page lo. Lapen nini nithom aphi nanglitum puthot labangso a-website along vang-ik nangpo lapen track application status nanglitum dak theklongji. Labangso adim ber-iknon. Lapen hala nanglitum la ka-download labangso acknowledgement number, dak reference number ber-iknon, lapen state dak select pon-iknon, submit pon-iknon. Lalo pulote nanglitum a-voter ID non ko-an angdengsi kele ma labangso aphuthak nanglitum chelang long-ikpo. La-an chotlo. Lasi labangso video kelang pen nanglitum jongsi ingson sonni dak pen thekthe do pulote neliphan humri-iknon, neli sitame nanglitum aphan nangcherapdunji aphan bor-i-ikpo, lapen nangthan pachinidun-ikpo. Lasi pini a-video along abangke ding keding hoilo, lasi neli la-an video pading varet-relo, lasi pini a-video along abang la-an chotlo, dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your